Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlogs. Hingke tini hingke ang toisa Kokborok bai video khainai. Norok ani Hindi bai video khaimani bahai nangjakha, comment khai sabaidi. Hingke mobile charge kwrwi hingke power bank o ko bini cable nainai soranai. Hingke ang mami songwi tongo, hingke tini tamo songnai nokno ang phunuknai. Tabang ganti nogo thangwi phai phunuknai ta. Sisri hingke hairok tokrok bini tok chini nogo bangmani chini tokla masa phansi kwrwi. Oro dal chomjak nugwi mankha na norok, hingke oro khe chana motor chomjak. Tini special khai songnai. Tei omo khe ang khaklok rai tongo. Muya kisa rai rinai tini hingke. Wngkha chakri chatang songnai hinwi tongkha. Norok khe thar thokjak, ang khe chaya balukha, chaui ni no. Phano ang bo thokjago. Khe ang comment khai sadi nang thar thokjak chakri chatang no. Ang khe taksi rubber rok rai, rubber rai phainai maha no sibai khe brush khai phai ang khe tabuk. Wngkha chips chai tongo. Uncle chips. Nong khe tam khai tong bai sabai di. Ma kuk khe nogo kobok khe oboro swnam tong, muya rok swnam tong. Nate khe bwsa rwjak charge rwi tongo. Charge paithangjak o paiya. Gati nogo hukukumani ma kosto nai thaka ko. Iro ang bebek ribaijak, bera maijak, bebek dal rijak, sudari kutuk ri tongo, moso rok ribaijak. Hepre khle khakluk bai ko muya no khiklai rinai. Chakri chatang ta. Hingke hepre soyabin kaisa tongo, abono khiklai ano soyabin no, mane chakri chatang soyabin risa khaijak thokjago ang khe. Hingke norok khe bahai bahai khe cha comment khai sabaidi mane tam tam ri cha ta chakri chatango. Hingke ano mui tini hingke hai kutuk bai khe hingke khiklai rinai. So tabuk hingke mai chana nai tongo, rubber kotor khuna bagwi hingke tak hingke mai chana nai tongo, tabuk hingke tei bini mai khuna thangkha, mai chana nai tongo tabuk. Mairok chai paikha hingke rubber kosok thumui nai, mane chini kam tong khe rubber rajak tini hingke tini chwng kwnwi ma thumnai. Kote pai hingke bo kaisa jaga thangjak bini kam tongo bo. Tini thumma lagi chong khe tabuk chwng ma thum. Kabo mai khuri che hingke bini chakti mui bai sanai mai chini. Chatang. Chakri chatang. Suta komo chatang. Ang khe ami seruk sai tong. Suta komo chamo. Suta kom, suta kom cha thacha. Iya. Kaban na saba. Kwchak kwchak hwnna nang ali ba. Nang kha tei kwchak. Kwchak, kwchak ya. Tabuk hingke rubber kosrok thum bai kha, mairok chai phai nai phungni. Sprite. Tini wngwi tongo. Sprite se. Ko, tini ni income tini kos komwi thangkha. Belai no. Wngkha game thwngnai. Wah. Kep koi kejang no sagadi. Koi kejang no sari. Phallainani Kali Pujani. 16 puji. 16 kg. 16 puji. O ma, tangke start khlaina tre. Tabuk ke tre start khlaiano. Belai lengsuka tini, belai. Mairok chamani hojom wngliya. Bo belai porishram khana. Da video se naima khaisi. Kotor hwnkhe start khlaina bono. Tabuk hwnkhe chwng diboni mai chana nai tongo. Alu baji bai. Phungni mo? Tax di rok tuku pai ang khe to. Hingke mai chanai ta. Ko bo hingke mai chai tongo alu baji bai ko. Alu baji bai tang mai chanai. Hingke chai tongo ang misal. Alu baji ani favorite. Sabni, sabni, sabni favorite sabaji. Hingke sisa bahai bai kha. Tabuk hingke mai chanai cha diporni. Nong khe tam bai chabai khe diporni. O sabaji. Tamo. Tabuk hingke mai rok chabai kha. Ko sirokno mai ri bai kha takhum rok ko jaga nok te takhum hai hai chok. Tini rubber sheet 28 ta se mansu, sok komwi thangkha, bo hwnkhe ko manwi rok tong mai se mani. Sapi man lagin hui paio. Da. Be mai be mami rok songliya. Sakhalai hudipu, sudipu, khao do, khao do. Mai chadi, mani hudi, mani sudi, mani mami songkalai te sa mani mas sutaipu. Ang hai mama. Oke, khan thega, akhir masi akhir tong thai bani. पापी पेट के लिए करना पड़ता है सब, पापी पेट के लिए। Lagi boleh chana khana sabai man lagi. Mo takhum bun hari habi nyang wai nyang wai chong chong. Tabuk khe diboroni kisa mano kon mutur hai tongkha diboroni kisa. Tabuk koso thumani rubber duddo kaluk bai kha leng sukang khe ta kisa diboni rok hoga nai. Ang bai sari direct malai sinai. Bo hingke tabuk bisna boi tongo. Abo. Daily hama thu, fan kaisa lagu. Ayang side fan thepajak ya kota, ayang side simi thepajak. Hingke ayang side fan ma thepa on. Fan masing khaje tap to. Belai gorom hai masing hai khe tak tei aswk fan nangla kha tabuk khaino thwi mano aram se tabuk. Chikio hao thwna kibi kiru chibuk sindra rokni bagwi jala. Phatsa khe phai rikhan paikha ta. Bwsang khe berai phaikha bini nana bai. Lungwi tongo, bor berai phai. Lungwi bo tongkha. Kabui tongo, hwnkhe ma berai rw to kisa kisa. Ma, yani sile. Sak tungmani lungwi tongkha, sari bo dak. Lungwi tongkha, lungwi. Oh, bura hoki no koso lungwi tongkha bini bwsa. Kona siri bo bwsa video nai tonglai horo. Video nai tonglai biscuit nai twi twi ba. Oh mama. Ma. Aswk nai lekha sa video aswk rok. Mama. Hey. Ni biscuit chana mama. Ni biscuit chana. Biscuit. Nai video nai lai buma bwsa. Sitara sisi ni da. Hey mama. Hey. Mama. Tam video nanyo. Hey. Kya hua re? Mama, tam na dia bu, mama. Hey mama. Mama. Biscuit chana cha, nung khulum main jakha. Nasi de hai biscuit khuluk. Bua bo mar no blasa nini. Mama, biscuit chao haja. Hey. Ada. Makan bujak. Oh, ma bo boron jimi sanna habi. Aduh. Mo ja sa kaisa bo. Tamo. Juta khora. Mama, nung biscuit cha nai ta. Oi. Tam phone pai na? Tablet phu. Khana bising bono tablet phone pai na ni. Khana bising bono tablet phone pai phai nani pho mayo. Ang le kisi kiriya na ram bono boron tablet phone pai phai nani. Bo biscuit kaisa bang jagya tin chaita kari nyao ek logi. Naile naile. Bono biscuit kari nyao. Twi chom chale, twi chom mama, twi chom chale. 1.5 GB khlai jagya. Phone update ni bagwi network ni. Tamo sai tu bitang ka mama. Yok sawaru. Chom chale bagwi sai tong. Mama. Mama, am. Ma, uko biscuit phai bari chana le bo. Mai ke bari chana hadi bin bo asai bai jak bwlai. Mai ang jol jagwi tongnai no. Ang khe biscuit chai joli jagwi tongo. Video. Ni upload khai mano video beng khaja. Nwng saiman ta biyang thani ni upload khaijak video. Nale nale bwswk twi chom chom chai no. Twi chom chara rwngkha ta bona. Mama, nwng twi chom chara rwngkha ta na? Goko twi saklai nai glass no. Go, bahai khe twi chom chana. Era normal sabai khe pura. Nwng khe phone bai tong. Go twi chom chari ma? Sara. Twi saklai no. Mongbo ma tamo khe, tamo khe. Hey, tamo khano. Ha? Saya. Saya de. Itu dia yang sama. Sama nih ku. Hey, mama, ih, tamo sana apa? Tamo apa? Mama, mama, tamo ke wari jongkuk. Ma. Uma yo, uma, ma, ma. Biscuit bari mana? Ujo khana hari ko. Biscuit bari nai. Biscuit sa, biscuit hap becha naile, naile, uma. Ujo kho bu, bu. Hey. Oi da, lagdung ni. Oi da, mo khode ni. Okhle ni. Bin bwsla khe tola bupha khe sakha bo. Nahal, nahal londa ni bakhu pet wang lai nai. Saho, saho, ni ke bono. Kakar khewi jon manu. Sajaka. Bai, tamo jokha. Ih, tamo jokha nai di. Na, tamo jokha, ih, kona le. Sajaka. Nai, nai, tamo nai di bo, ko. Mama, ei, baklai nang, ar kisa challenge ko. Ma, tamo jokha. Ih, tamo khana. Mama, mama. Mama, ses, bapra, ses. Ses. Mama, ses. Mama, bapra, ses. Ko, ko, ko. Lumjak se. Lumjak. Nama, ma. Kulum phone mon sijak ya, bo kwsrang bwsa se. Hain tongo. Ko bo khe takhono phai nai le, nai le, ma. Chobir nai do, chobir nai da min phone na, nanung hapkhana. Asuk de. Ar boso bo bising ro tai jokha aro. Ma. Ang bo khona nai ba. Ma. Mama. Mama, tamar hap kasa. Bisa oi khaisa. Ma. Tam khaina bisa. Tamo jokhu. Ma yo. Tamno kari chongbai khu. Hor rogo tamno kari chongbai na ma. Tamno kari abo. Bwsani rik rok. Abo borok buphuruni biya phuruni. Mama phuko. Nai di. Kaleno. Tamno. Ni rik kana chamo. Rik kana. Rik chum nai chano. Bobo. That kobor de khibir hobai jabo na. Khibir hobai de. Tamno. Chumbiya borok no. Khibir hodi. Mama nwng pori bahai da. ABCD hinle. Ke tabuk rubber hisab khai tong kha, ta tak se naitugwi mano rubber ban mama tamo jokha nai le wngma. Ko rubber hisab khlaimani de koita man koita maya abo hisab khlainani tonmani. Ke tak se khata kari mano kobe jimi sijakya 10-15 din wng tong sijakya khata o bisingo se. Noyar bising tola twi se habwi tongjak pura tak se kari mano. Tai hwnkhe hisab khainai pura twi se kwtal khlai. Ang bwsai hwnkhe tabuk chitni hisab khai swi tong ta khwtao. Swiya hwnkhe khe pok pogwi thango dini din ma swi tono. Pogo bolte chit rok gona rima tono kamaya diba ang bwsai hwnkhe buphani kam sukrugo tai khata chiri sibai khe. Tepsi mulija. Bo kulumini keu saimiya glak bini aswk khe sorir bwswk tongwi tongkha pura high fever wngwi tongjak bo. Kulum pura mane bo cherai suluk ta thwngwi tongmani bagwi sijakya. Bwsak khe yang hoki no koso. Manta kisa komikha diboro onek barijak bini babu hwnkhe swi tongthok. Bwswk bwswk jana ang kwsai miya mohai rok tamo swi. Ang gona simi ri ri rwo, gona simi pharanwi lamwi goni ni tonu, si daphur ke dai ne karan mane goni dao ta. Bini bari ke swi tai hwnkhe bini bwsang ke sukruk tai. Buha bwsa nathok man bo. Ah, mama se. Ajana. Asa ti. Gai hine do, gai. Ang sa hapan jala ri ase, kulum phano. O kisa misa bokhorok sajagwi nai rok de kap no sido ang bwsai miya. Aphuru simi se kisa kabo hwnkhe aswk jala ri ase ang bwsa bini hai ya. Bini bo haino tongo, mane dud rok chari khe bohok kuplung khai tong kha, bini bo haino tongo, haino berai ma berai khe saru kisa berai rina nango. Hwnkhe haino tong ta kwchang mani yan sa. Obo hwnkhe tamo jono hisab khe gona ri tong. Ang tei saimiya ma hai rok. Ang sudu nai goni simi satai. Buphani kolom segwi nai paikha, ari si rili ang ko bini babu tei kaisa kolom no chugui ma naikha tangko. Tak tamo si tong ano. Go bupsa hwnkhe tamo jono nungwi tongo. Sana. Apsa songna jiba. Swijita dam swinya musungno. Kete parni bo gona ri toni tabo. Bar rok swinya siri di. Dai sipan bar bo sika site bujui. Bar bai muchungwi tong ta. Ang bwsai khe hai. Buini manwi khe hamjago ni hino. Bono jisipan manwi naithok ridi. Bini manwi khe hamjak tiya da. Buini manwi khe bo hamjago sitra phan ridi, kom phan ridi. Bono kwbang phan ridi bo bini manwi khe tai ne buini manwi no hamjagwi nai. Chere rok kwma le thing no chere rok saimiya. Tomo. Phani si bo. Jukar. I akongo nangkha akongo. Osi, apong liya. Tabuk khe chwng mai chana nai tongo, ani bwsa bo mai chama bo tabuk. Tabuk khe chwng mai chanai. Tamo songkha? Labra. Labra, oko. Labra mui songjak tini. Ang bai mai chanai je chwng. Chwng khe tang khe honi mai chanai chwng khe tini video. Aswk jora tini o. Bisi video long wngwi thangkha, belai no support bo khailiya, aswk tabuk support rok kom wng thangkha, views rok down choi tong tabuk no. Belai no support kom khai suno. Challenging video tini video so jar tei norok sadi bwtwi challenging video khaini hinwi sindi. Challenging video rok sajak no bwtwi challenge khaini bwtwi bwtwi mane kaisa to comment phaikha prank video khaini hinwi he da. Ke abo khalaina hinwi wansokjak. Mane chini somoi rok nang di bana. Somoi nango kisa ke. Lai tei comment khaidi khalai ang chwng. Somoi kari waisen kwbang khe rinai. Khe ang khe tang mai khulumai. So hwnkhe aswk jora tini jotono like, subscribe, comment, share khaidi, jotono share khaidi, support khaidi, tamo bai Hindi bai khainai vlog, Kokborok bai khainai nang jotono sabaidi comment khainai hwnkhe. Good night, jotono hor kaham. Thank you so much for watching. Bye.